Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий. Марша вогӀийла ша мел верг. Соьца къамел дийриг Дауд ву. Вай Сталкер олуш долчу играх ловзуш хӀокхахь диснера, доттагӀий. Иза бархӀалгӀа дакъа а доккхуш, кхидӀа ловзур ду вай. ХӀокху хьалхара дакъий тӀехь, хӀокху ай тӀехь волу цхьа снайпер вийра вай, шуна дагадахахь. ХӀинца вай цель хӀун ю хьовса деза вай, тӀаьхьа йохуш вай. Получить награду аьлла вай цель. Юха даха деза кхой тӀаккха. Дезий? Цхьа жимма бай хьоькхуш мох болуш стигала кхоьллина ю, марха юкъа йолу хьакхетта малх болуш хенан хӀоттам. ЧӀогӀа со реза волуш ву тахана игра чохь. Сирла де хилча къаьсттина. Хаза хуьлу хьуна график. Иштта хӀокху йолу хьадаьхкира вай, юха доьду вай. Йоккха свалка ю хӀокхахь, мусорш дӀакхийсина массара. И догӀу хьакхарчий хьовсийша, хӀинца цига дӀасалелаш Ӏаш ю. Хьалоьцуш, вахьа йохуш, дӀаюьйш, хьалагӀуьттуш. Вай хӀокху хӀунда догӀуш ду ца, суна некъа тӀехула даха дезаш дац вай. Сталкер, я на дороге рядом с свалкой мусора, который недалеко от. КхидӀа еш ца кхиий бакъдолуш. Стигалахь лелаш хӀокхарчий ду я аьрзунаш ду? Аьрзунаш ду. Игра чё-то гладко дӀагӀуш дац вай. Ого. КӀант мацвелла, хьагвелла. Слишком перегруженный ву боху. Вай баьццара сиз. Аьтту агӀора лаха гойтуш долу. Юхадаьлча. Иштта техка воллора. Къаьсттина дуьйцуш. ПаргӀат дӀагӀур ду-кх вай, цхьана сихий ма дац. Профессионалаш дина ца хиларе терра, цхьаццанхьа графико зависать до, доттагӀий. Во. Сиха кӀадлуш ду вай хӀинца. Меттах чӀогӀа мел дийлий, сиха кӀадлуш. Меттах дийларг кӀеззиг деш, дӀадаха хьовса деза моьтту суна. Охо. Иццера чу эккхахьара. Вайгахь йолу груз цӀий дика хир дац. Вы слишком истощены боху гой шу. Так, хӀинца. Догуш хьовзийна деза вай. ГӀуккха хир дац иштта. Дуьйладе лагӀуш. ХӀокхахь вай цхьа кхо накъост дӀаваьккхира. Уьш хӀинца гуш ма бац. ДӀадаьхьа хир ду церан декъий жӀаьлеш. Вайна хӀокху тӀехь гуш йолу даьӀахкаш, адамийн даьӀахкаш ю-кх уьш. Жимма адам доьжна лаьтташ. ХӀокху лелаш долу акха жӀаьлеш дац. Цара дӀаэ дӀадоккху даьӀахкий са. Чернобыль йолу дуьйладе лелаш ду-кх вай доттагӀий. ДӀакхача, гена ваха, дукха ваха ца веза. ХӀокху васлур варий иза? Васлуш ма ву. Ух, вай цигахь Радиаци чӀогӀа ю. ХӀокхахь болт кхоьссина хьовсий вай. Дера. Радиаци йолчул довла йиш яц вай. Йиш-м ю, мах хӀума тоха ца кхиалахь. Атта лай дӀаволу хьо. Мехий ду вайгахь иштта? Аптечка ю. Так, уьш вайнаш вара кӀентий. Аха, хӀокхуьнан эца накъосто снайпер ве аьлла дахийтина дара вай. ХӀинца герз дӀа а даьккхина, тӀе ца вахча гӀо къамел а ца до, мостагӀа ву моьттуш. ХӀокхунгара вайна и стаг веза бахьана долуш, гӀо луш йолу хӀума хьаоьцур ю вай. Ты говорил, у тебя есть для меня награда, боху. Бесиг. О, а то вот всё твоё за хорошо проделанную работу. Дика хӀума елла. Спасибо, признателен, увидимся ещё. Дика ду. Нах чу вохуьйтур волуш-м вац ас. ЧӀогӀа хӀуманаш ю моьтту суна цу чохь дӀалечу латта. Цуьнца дерг чекхдели. КхидӀа хӀун дан дезаш ду вай? Хьовсур ду-кх. Узнать у Серого о стрелке. Серый мичахь ву? Мичахь ву? О-о. Юха хьалдаха деза вай. Некъа тӀехь. Ну, вон ду-кх. Метте некъа тӀе долу. Я санна, дӀакхаччалц дика балахь, бомба. Ого, ящикаш ю. Иштта ящикаш ю, хӀума ю, хьовсий. Ма гӀо йохийра ас чу. Иза ящик тӀе гӀо хьалавала веш, валлерса. О, радиаци, радиаци, дӀадовдуш. Гиришин вай экран. Атамшин хлер. Радиаци дукха йолчарна хуьлу. Вайгахь долу, вай вовшах долу, хӀара гехь лелош долу, хӀара герз дӀадала. Герз цига дехча. КӀентий, шу хьанца тӀом беш? А? Я, да ма ду, хан. Бандиташ хьабаьхкина моьтту суна. Хьуна коьрта маьӀна муха догӀу игра, хьуна 23? Чернобылехь и реактор иккхинчу хенахь, ша берриш дӀасабахана, тӀаккха массарна а ма ца лиъна цигара дӀабаха. Радиаци ю аьлла, дӀабевлла болу нахах бухахь бисинарш бац. Иштта дукхахберш, боршчарах берш. Иштта шаьш хӀокхахь контроль латтор ю, низам латтор ду аьлла бисина. ТӀаккха бисинарш хене бовла а ма безий. Вовшийн хьаса а доцуш, вуьйш верг висина хилар ву церан. Опа, если вам отказано в доступе в район, то это сделано в целях вашей же безопасности. Ой. Цига вогӀам ца вогӀийти цара со. Ага. Территория бандитов, уходите, боху. ТӀаккха суна детташ хилла те цара герз? Хьан гучувала цхьаъ, мичахь волуш ву? Дуьхьа герз детташ санна еккъа цхьаъ. Хьалаволуьйтий вай? Хир бац, хир бу уьш, иза радиаци юккъехь Ӏаш. Дера тӀаккха долуш вай леллачухула ца дахча ца долу вай, хӀокху долу цаьрга ца вахийтахь, некъ баба бац. Дуьйцуш дара-кх вай, доттагӀий, иштта бухахь биснарш бац цара, боршчарах берш. Уьш хене бовлуш, вовшийн вуьйриг вуьйш, хьаяккхалург хьайоккхуш, иштта маьӀна долуш ду хӀара игра. ТӀаккха иза юкъ-караха цигахь хӀинца а жима вай маттахь аьлча, мультфильм юкъа тоьхна цара. Иза зомбиш адамех дисина хилла долу дӀадаха ца кхуьуш. Адамех хилла ю боху цара и зомбиш. Уьш вайн хӀокхул хьалхара дакъа яра те хьаца. Цхьана кӀорга цхьа Ӏаьржа чу дисинчу хенахь, бомба а бежаш санна яра-кх иза. И чохь цхьа неӀ хьа ма йиллина, цхьа лаьттара шайн бийшина Ӏачуьра хьалагӀуьттуш гира-кх вай. Юха а дирзина дӀадахара вай цигара. Иштта зомбиш ялахь сакхт нах бу чохь. Цкъачунна иццехь бан вайн уьш дуьхьал кхетта а бац. Игра со даккха хеташ валахь. Уьш и дуьхьал бетталур бу аьлла хеташ ву-кх со. Цкъачунна вай хьагделла, мацделла дац, хӀокху аьрру агӀора сийш гой шуна. Цхьа жима радиаци-м лаьцна вай, радиаци дӀаяккха вай хӀун дан деза? ХӀара шприц буй, ворхӀ бу, оппа. ХӀинца дӀаели. Муха дӀаели, хӀокху яра кхин цхьа жима полоска дӀаяьккхи вай. Всё. ТӀаккха жима хьагга а делла вай. ХӀара мала мегар ю. Вернее, перевязочный материал. Энерги ду меш, мел кхас. Выпить. ХӀара мала вай. Упс! Вай! Вай, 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 динарг. Алкоголь хилла-кх вай меллаг. ХӀинца ма дӀакхоьхьур ду вай. Эй, тема божа, хьо потолок. Горга дуьне бохуш. Алкаш леда. ХӀун ю те вай бакъал меллаг? Вау, цигахь чӀогӀа радиаци ма ю. Дера вай пиво мел лайте моьттуш ду со, ву со доттагӀий. Вай малаг хи дуй те аьлла. Хи ду моьттуш. ДӀавелина вехча. Ма дика ду, дӀаваьлла. Охо. Хьакхарчий ю. ХӀорш яй еза те вай вана. Шорта патронаш гӀад юккъе ца охкахь, вайна уьш хьан чу йовзуш дома ма дац шун вайца. Так. Гича дуй шу? Хьакхаршан герз тоха деза вай. Дукха ма ю хӀорш юккъе. Я ца туху вай? Ма дац. ДӀакхача гена дуй. Дика некъ бан беза. Ца туху вай, хьан тӀейовдахь тухур ду вай. Мегина? ХӀорш дукха ю. Ас схьа меттахъяьккха, йиснарш хьан чу хьовдур ю уьш. Хьан боьха маьӀаш йолуш. Охо. ӀотӀаела, ӀотӀаела. Ма дика ю. Гайтий шуна, стаг йинчарна юха. Хьажа, хьажа, цуьнан йоьдучу боларий. Го тӀехула хьалех атта хуьлу боху хьакхийна. ТӀехьа ши ког боца болуш, тӀера чу едда ца ло боху. Цундела хьала шайн цӀа йоьдуш санна йоьдуш яра. Коккха вай хилла дом дац. Хьажа, хӀара шприцаш хьалха а дара кхоккха. ХӀинца ма дика ду, и охьадехкарна доккха баркалла эр дара ас, пользуясь случаем, ала цхьацца болчарна а. ЧӀогӀа доккха гӀуллакх ду цо уьш охьадехкарна. Топ, хӀун динарг не боху. Юха хӀокху чу дохуш, хӀумма каре хьовсий вай. О-о. ХӀинца шу мичара девлла хӀокху чу? ХӀун леладо аша? Лаа лелийша. Уьш вайнаш бара. Уьш Ӏад бита вай. ТӀаьхьа. Газет доьшуш чохь шайн мацвелла, дӀаваьлла мац вежа лаьтташ. Так. Хьалдала дезаш ду хӀокху. Лаийла вайна ма лаийла. Вайна цхьа награда ло аьлла, цхьацца хӀума яла, ожог, противоожоги, электрошокерш вайгахь йолуш яра. 5303 рубля ахча ду вайгахь, 3303 сом. Хуьлий? Дика нохчо дагардам суна ма ца хаьа. Иштта некъа тӀе довла деза аьлла хета суна. КхидӀа ойланна бацахь. Хьажа, эчкийн улле воьдучохь датчико трррр де долало. Значит, цигахь радар, радиация цигахь ю. Ас хӀокху некъа тӀе волуьйтур волуш хӀума бац аша. ХӀокху цхьа снайпер вийр вай. Цуьнгара герз ма дика хир дара вайна цхьа далахь. О! Волуш ма ву хӀара. Ма дика до метта волуш, а? О! Хьалолахь йолуш. Волуш. ХӀара тапчанаш хьуна ло ас. Оьшуш яц суна, со кхул дукха. Дукха загруженный хир ву со, вуй? Ву. ТӀаккха вай хӀинца автомат аьлча снайпер хьаэца веза. ЧӀогӀа дика хир ю вайна. Разведка яц. Так, снайпер хьаэца вай. Дика. Хьуна патронаш ду вайгахь, вот. Туннель мича йоьдуш ю? Ма зомбеш хир яра чохь со дӀавохуьйту. Яри. Вай гӀурам дац. Вай дугахь санна накъостий тӀекхача дезаш ду. Узнать у Серого о стрелке. Элди тӀада дуьйцуш ду-кх вай доцу дуьйцуш. Стрелок вац, цунах лаьцна дийцийта. Ӏаржъеллачу хенахь чӀогӀа опасно хуьлу хӀокху доттагӀий. Цундела вайна хан кӀеззиг ю, шу вайна тӀедиллина кхочушдар, сихдар гӀоле ду. Вайна аьрру агӀорахь сахьт гой шуна? Гойтуш долу. 6-гӀаш, 20 минот, 21 минот, хӀинца 22 минот яьлла. 17:22. И вайн гойтуш йолу хан ю. ХӀокху игра чуьра сахьт ду иза. Аса хьадогӀуш ду вай, дуй? Ма тӀе ца кхеташ. Так. Цигахь ша дерриге цӀена ду. Ого. Ой. Дера дика ма меттиг лаьцна вай хӀинца. Дробовик хьаэца еза. Ближний бой а дика ду хӀара. О, дика. Аккха кхин чу. Уля, цхьана хеш ю. Уля, яц гена. Ма дац, что, надо хьовсо. Хи ма Ӏаьржа ду. Ӏаьржа муха ца ло, свалка. Вадик, я возле бункера Сидоровича. ЛС скин боху. Ага, сталкерш бу. Сталкерш. Нам нужна помощь, чтобы взять ангар контроль. Пожалуйста, помогите нам. Всем, кто меня слышит, мы пытаемся выбить бандитов из ангара, и лишний ствол нам не помешает. Если кто поможет, за мной не заржавеет. Ой. И цо дина къамел хезарий шуна. И ма деза къамел дара, а? Не заржавеет. О, так. Юрик. Собар дал. Юрикин кхача дезаш дарий вай? Встретиться с Юриком у канализации. Взять ангар под контроль. Ангар мила волу, стройка яц. ДӀавижалуш хила везаш хӀара. ДӀа муха вижало, тидам ца бина со чохь доттагӀа. Хехочун чоьнах ма тера вара. ЧӀогӀа Юрик гена вац хьуна со. О, хӀокхахь хилларг. Массо а хи вахь их. Так, хӀокхахь разведка вай. Таллам. МостагӀий буй. Гуш ма бац. ТӀекхочуш ма ду вай. Юрикин. Десяр герш ма деттара вара цӀехь. Чаво. Керта ван веза. Веза. Сталкер, без глупости, ты испортишь внезапную атаку, бо. Ну, испорчу внезапную атаку. Соьга бохуш хир ма дац аша. Аш доцург ду, аш дуьйцург, кӀентий. Ас тӀаккха сайгара хьажа, хӀаванах ма тера ю, ши цхьаъ ю, хӀаван тӀехь хӀара турмал ю. Йоккхуш. А патронаш. Шинне цхьатерра мега. О-о. А, хӀара ваша ву иза. Хьан ву ваша? Орас лоьхуш ву. Йой. Хьан верза? А, наконец, подмога, ба. Наш лидер Серый собирается привлечь внимание бандитов в ангаре. А мы пока прокрадёмся в обход и пальнём врасплох их застанем. Понял, бо? Надеюсь, они не заметят. Ладно, я за тобой. Подкрадёмся и будем ждать сигнала. Я сразу за тобой. Давай. А вот. ХӀара хилла, хӀара Юрик. Вай тӀекхача дезаш дерг. ХӀинца хьовсалуш доттагӀий, цхьа чӀогӀа тӀом хила тарлуш бу шуна вай. Эй, ваша, иштта чех ма ву. Чиркх латор ву ши, ца оьшу. Хьажа иштта яккхий бух лех тоьланаш хилла цу вайна. Ва, со. Вуьтуш ма лаьтта со. Ведда дӀа а вахана. Буххул дӀа тӀедоьдуш дара вай. Оппала. Ой, слишком. Загруженный бохуш, ваха ца ло. Хьажим са дахьийта деза. Бакъала иштта адамийн санна са дохуш, кӀадлуш, чӀогӀа дина цара. ДӀакхечина вай. Вперёд, боху. Всё, давай, Аллаху акбар. Давай. Получи гранату! Давай. Граната кхосса хьайн лаха. Аса кхуссу хьуна кхин. Аллаху акбар. Давай! Юрий, ты сможешь, давай! Хьан гучувала цхьаъ. Ву вай. ДоттагӀа со витнай те, О-о. А. Погоди, ваша, сайниг. Ау. Ял, хьан чу деш. Простой герз дац, иза доттагӀа Винчестер яра и. Бохуш ву со. Аса доттагӀа ву. Варган ву йовс деза вай. Ой, ахчанаш. Ахчанаш вайн дезар ду. Патронаш дезар ду, энерги. Упс. Тапчам ца еза вайн бакъдерг аьлча. Моццул ахча те вайн. Цуьнгари 300 ма дели вайна, гулла ма дели, и тапча вайгахь йолуш яра, иза вайниг ву, ара вайниг ву. КӀентий, тӀа муха хеташ, нормально хеташ, со базе, герз дӀадоккху. Вестали вайш. Что можешь интересного рассказать? Сейчас многие у мусорщики подались, бо раньше куча вообще не смотрели, бо радиация такая, короче, навал, до встречи. Ваша, вайши цхьаьна хилларг ма ву вай? Ву. ХӀара хӀора вайниг ву. О, хӀокхунгахь дика хӀума ю доттагӀа, гитара. ХӀара ю те? Радиация. Находится около аномалий типа воронки. Слышал, ты стрелка ищешь. Я кое-что знаю. Соьга луьйш ву хьо? Серый, сабар де. Со хӀокху цхьаъ деш ву, сабар делахь, со валлалц. Къамел дийр ду вайша, хӀара ю. Гармошка безаш бац вайн. Эй, сталкер! Спасибо, что помог. Слышал, ты стрелка ищешь. Я кое-что знаю. Дика ду. Сабар де. При контакте с телом распространяет направленное излучение, защищающее от царапин или ран, нанесённых холодным оружием. Выверт олуш хӀума ю хӀара. Вайн использовать я ма ца ло. И хӀун ду? Иштта цхьа хӀумаш хьа а оьцуш вара дера. Хене волу хьо, яа хӀума елахь, патронаш делахь. Опс, тапча хьа оьцу да, нагал вали. Так. ДоттагӀий, иштта дӀадерзадо вай бархӀолгӀа дакъа. Шуна хьовсарна баркалла. Дала мукъалахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь гур ду вай. Оьций къамел дийриг Дауд вара. Ассаламу Ӏалайкум.